Kita masih jalan kilometer 8 BSD. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, rasanya bawa mobil yang ditarik sama dia tuh. Bismillah. Tuh. Kita mau Jangan lewat. ditarik mesinnya. Nah, bikin berhenti orang ya. Ih, lihat deh kayak pantai. Lihat ini namanya banjir. Sebelah sana yang parah. Iya. Ya, ini namanya banjir. Ini airnya dari mana ya? Jadi itu cewek itu. Jangan dilihat nih. Oh, iya. Bismillah. Oh, ya Allah, aku pulang. Kita banjiran ya Allah. Semoga aman. Enggak kok, ini kita nggak dalam, yang kanan yang dalam tuh. Sebelah sana yang parah. Iya. Ya. Sebelah kanan tuh. Makanya Mercy kan langsung bablas. Soalnya kan gini dia kan. Iya. Kita mah alhamdulillah nggak terlalu. Soalnya Mercy paling depan, nggak ada yang pemecah airnya. Apanya? Kalau ada di depan Mercy ada yang pemecah ini aja air, Mati dia. aman. Nggak, maksudnya di depan ada mobil lagi yang tinggi, Ya. terus Mercy-nya aman. Kalau nggak ada udah dia langsung kalah deh. Iya, kalah. Sempat lagi pakai buru-buru sedot pakai ini. Langganan kalau hujan gede di sini. Itu jadi kayak udah putar balik tuh. Iya, nggak mau ngambil resiko. Alhamdulillah. Semoga cepat surut. Kilometer 8. Macet. Iya, di sini tuh kelihatan dari sini. Ya, kelihatan kan? Misalnya duduk aja. Ya. Bismillah, sampai selainnya lagi. Sampai Fatmawati bisa. Iya. Panjang amat. Hampir 1 kilo nih macetnya.